Ay. Malapit na sa ano. Carl. Carlin! Ay, pumipit na kayo. Ate, baka ano, tamaan ng cake ng ano? Carly! Ay. Ay! Oh. Carlin! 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 Bye-bye. Bye-bye, Carlin. Bye-bye. Hello! Lalabas na, lalabas. Carlin! Carlin! Carlin, hindi na ako bilis. Dito ko tayo lalagay sa gitna. Kayong dalawa kayo mag-isama siya. Dito po. At yun, pala nag-uliblo ka din. Carlin, hello! Carlin. Uy. Ah, may hawak! Isang mga nila ko po, bilis! Carlin. Carlin! Dalaw. Hi! Paano yung may isa pang N? Ano si Y? May hawak na Y, yun lang. Carlin. Carlin! Dito, dali! Carlin! Bye-bye. Carlin. Go, dito ka sa ilalim ko, sa may tapat. Chloe, din ka oh. Dito Dito, sa may dito. gate! Dali! Yan, tapat ka lang. May buko ka dito. May buko ka daw doon. Dito ka, dito ka. Charlie! Tawagin mo. Carlin. Kami dito ko sa tapat para makikita na dito. Yan. Dali. Carlin. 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 Bye-bye. Uy, lamig! Carlin! Carlin. Hi! Hi! Carlin! Carlin! Carlin. Lamig na sa Carlin! Carlin. Carlin! Carlin! Carlin. Talaga bang ako pang... Carlin. Carlin! Carlin. Carlingan! Yo! Carlin. Yo! Carlin. Carlin! Uy! Ay! Ganda naman ni Carlin! Carlin! Gondo naman ni Carlin! Carlin. Kaya na din natin parang gumaganyan eh. Tabantalon-talon. Carlin. Carlin! Yeah. Dinosaur. Carlin! Carlin na, Carlin. Uy! Sama yung mukbang. Carlin! Nabisi na doon sa may kakahawak. Carlin. Hindi ka nga? Ito ka nga din. Carlin. Ang ganda naman ni Carlin! Ayun. Magbubuo na kayo. Tama na lang. Carlin! Carlin! Carlin. Carlin! Carlin. Si Chloe naman pumipindot. Tutok na daliri ko eh. Distracted ba sa ice cream? Carlin! Carlin! Tama ko yung ice cream, te. Magpalitin mo ng first aid pepper at saka yung ice cream. Ito ko nga. Ito. Yung sabi mo yung ice cream. Carlin! Carlin. Uy! Carlin. Ano ba talaga gusto mo, anak? Eri na nasa harap mo. Oh. Carlin! Uy! Carlin. Carlin! Bye-bye. Uy! Uy! Ice cream. Ay! Uy! Ganda naman ni Carlin, anak! Carlin. Carlin! Uy! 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 Ganda naman niya na! Uy! Uy! Carlin! Carlin. Bye-bye. Carlin na, bye-bye. Carlin! Uy! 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 Ganda naman! Carlin. Galing mo kay ice cream. Galing mo ice cream. Sige, tagal. Focus naman sa ice cream. Ice cream na yan. Wala na, ice cream! Yan, naka sa pepero. Ay! Carlin! Ay, spaghetti! Ay! Baka mag-spaghetti ang damit! Ay!
Pero. Arlene! Nakakuha na naman. Arlene! Gigil na ako sa'yo, ha? Arlene! Sige, nandiyan ka. Ay! Arlene! Arlene! Ganda naman ni Carlene. Carlene! Charlie! Carlene! Carlene! Ay, ay, ay! Arlene! Arlene, Arlene na! Ako nakita yung cake. Baka ikaw maganda yun, ha? Carlene! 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 Ganda-ganda naman ni Carlene. Carlene! Charlene! Woo! Arlene! Ay, naku, bata ka. Kailangan sa'yo, nakaposas eh. Arlene! Oh, chuchus. Oh, chuchus. Carlene! Ang ganda. Yo, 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 Arlene! Yo, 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 yo. Uy! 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 Meow, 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 meow. Uy! Meow, meow. Ay, sige, meow. Uy! Napakaingay doon. Uy! Ay, nako, Carlene. Sikong bata ka. Ay, Carlene, no? Carlene, no? Carlene, no? Carlene, no? Carlene, no? Uy! Ang sarap nito, Carlene, no? Sarap nito, Carlene, no? Ate, ikaw maglamutok nito. Carlene! Carlene, ayun, no? Ay! Uy, uy! Carlene, sarap, oh! Ay! Ay! Spaghetti pababa! Diyos ko po. Matakak! May pamunas. Carlene! Lapuanin mo muna. Oh. Ganyan ang mga mo. Sa una meron. Hindi na rata. Ano hindi niya nakangiti sa una? Alam mong gagambang makaupo eh. Yan pa dyan nakangiti. Iwan, donut. Ha? Yung donut naman na ilapit natin sa kanya. Ay, alabas ka. Uy, ikilit niya kaya. Bye-bye. Alam mo mawak siya ng anak. Ay, wow! Carlene! Ayun, Carlene. Ay, ay. Ako agad. Oo. Carlene! Dumi dito, puta ragis. Carlene! Carlene! Dali niya dudumi, hindi pa nagpipicture ng solo eh. Tanggalin mo na po sa mga. Papalo ko ng bata. Ay, gusto kumain ni Scarlett. Tigtiis ka na lang daw. Mas mahirap pala para pag nag-ano photoshoot na. Kailangan ko pala kung malakas ang ano yun. Eh, okay lang yun. Wala namang mga pagkain na nun eh. Kahit pag bibiling siya nun.